¿Sabías que detectar los ronquidos antes de la adolescencia puede evitar problemas de salud crónicos? Una detección temprana de la apnea infantil puede prevenir trastornos cardiovasculares, obesidad y hasta problemas de conductas en la adolescencia. Si tu hijo ronca casi todas las noches, amanece irritado y con ojeras, consulta a un especialista. Podría necesitar un tratamiento sencillo como la expansión del maxilar o la extracción de amígdalas si estas son muy grandes. Cuanto antes lo detectemos, más fácil es corregirlo. ¿Tu peque ronca y no mejora con simples cambios? Síguenos, comparte este reel y consúltanos. Proteger su salud hoy previene complicaciones mañana.